Sheol Music Generation Hibber Dorn Tunscadil nua le déanaí ainm the Sound of Semple agus precious 3 dalta bunscoil apórteach. The Music Generation winnie ag U2 the Ireland Funds and run educus agus Cúla4 and Sheol dTiobráid TB agus an chorla chun Tiobráid and Sheol bhí seans le an tógra seo chun a cheangal an amaniacht agus an cheol agus sin an rád táid géirí an am like an sprí a churas teas an cheol. Bhí an burt a going part of den grúpa ceol so bhí an Tárán a álam. Bhí sé 6 Jackar ach chuirmí Deán obair stacham mar bhí is a going go méid sé an chu tafada. Bhí mar ag obair go dtín agus bhí mar ag cleachta do óir bháin gach seachtain le chéile. Bhí an cleachta agus fálamt an Árainn ní fé ró Jackar. Bhaine mar an tainna bhas ag bheith póirseach sa tionscnamh seo bhí na buaclaí ag déanamh ceol leis an cumán agus bhí na cailíní ag canna freisin agus bhí an grúpa ceol ag déanamh é lenar cord agus bhí an tafada é an speisialta.